Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kalau mau ganti RAM ini ya teman-teman ya, kodenya RAM punya Advance Soulmate DDR42666 4GB. Mau merek apa aja ya, yang penting DDR4 untuk Advance Soulmate. Jadi ini sudah saya pesan RAM-nya. Di sini wajib video unboxing dia bilang ya. Langsung kita bikinkan YouTube ya untuk unboxingnya. Tanpa video unboxing tidak bisa dikomplain atau kekurangan atau tidak terima ya, nggak bisa ya. Kita lihat dulu ini 137 berarti sama dengan 138 ya harganya. Middays komputer part. Cuman ini nggak meyakinkan ya, kok kayaknya nggak aman gitu ya teman-teman ya. Kita coba buka dulu, mudah-mudahan aman dan sesuai ya teman-teman ya. Yang kita harapkan itu sesuai, walaupun harganya mahal, asal sesuai tidak masalah ya teman-teman ya. Wah, jadi nggak dikasih kardus, cuman plastik doang. Saya mau lihat gimana ini, apakah cuman sepertinya cuman alatnya doang. Astaga, cuman seperti ini doang ya teman-teman ya, nggak ada sama sekali kotak-kotaknya. Nah, jadi bawaannya itu ya ini ya teman-teman ya, DDR42666 bisa dilihat. Coba kita lihat di sini, sama ya, DDR4266. Nah, jadi di sini yang penting buat teman-teman yaitu voltasenya ya 1,2 volt. Nah, ini juga 1,2 volt. Jadi ini saya beli merek Adata ya teman-teman ya. Kurang lebih mirip-mirip sedikit ya, cuman beda ya partnya ya. Ya nggak masalah tadi untuk anunya, yang penting aman ininya. Saya takutnya patah ya teman-teman ya. Cuman ini masih ada plastiknya. Bang, kalau beda voltase gimana bang? Nah, kalau beda voltase itu nanti ngeblank ya, laptopnya ngeblank. Karena apa? Kalau kita pakai yang 1,5 itu nggak bekerja untuk RAM-nya ya teman-teman ya. RAM-nya tidak akan bekerja. Jadi kita harus sesuai. Ini voltase ini rentan sekali. Nah, harus menggunakan yang sesuai. Kalau untuk yang lainnya tidak masalah ya teman-teman ya, untuk 266 atau berapa gitu ya. Cuman semuanya ada kurang lebihnya. Biasanya berpengaruh kepada kecepatannya ya untuk membuka aplikasi. Nah, jadi seperti ini. Adata ya, saya beli merek Adata. Ini saya nggak tahu mereknya, ini merek Cina bawaannya. Langsung saja kita pasang ya teman-teman ya. Jadi masangnya itu mudah sekali, nggak ada sulit-sulitnya ya. Jadi tinggal cetek-cetek gitu. Nah, saya zoom dulu. Nah, ini bawaannya tadi di sini ya teman-teman. Kalau masang nggak perlu jadi sudah ada anunya ya teman-teman ya. Nah, sudah terpasang. Dan ini kita lihat ini kan panjang pendek ya teman-teman. Nah, sesuaikan aja di sini. Nah, seperti ini. Nah, sudah teman-teman. Jadi kita pasang lagi baterainya. Setelah pasang baterai jangan ditutup dulu untuk casingnya ya. Kita coba hidupkan dulu apakah dia ngebaca atau tidak ya teman-teman ya. Sebentar, saya balik dulu. Kita
kita ubah posisi kamera ya teman-teman ya. Ubah posisi kameranya, nah seperti ini, itu sudah hidup. Jadi terlalu tinggi ini ya, untuk tripodnya terlalu tinggi. Kita lihat dulu di sini. Masih loading ya teman-teman ya. Sekarang kita lihat ya teman-teman ya, untuk RAM-nya. Sistem. Kita lihat di tentang ya teman-teman ya. Nah ini sudah terbaca jadi 8 GB ya teman-teman ya. Kita lihat di sini, ini jadi 8 GB ya teman-teman ya. Nah, yang tadinya 4 GB sudah menjadi 8 GB RAM-nya. RAM terinstall yang dapat digunakan 7,82. Oke teman-teman, setelah itu kita pasang kembali ya. Nah, terima kasih untuk videonya yang sudah nonton sampai di sini dulu ya teman-teman ya. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kalian yang ingin mengganti atau menambah RAM. Jadi Advan ini cocok ya buat untuk pekerja, sekolah ya, atau yang menyimpan-nyimpan file, itu ini cocok sekali. Nah kalau kita beli yang original itu ya, beli ini kan laptop lokal ya teman-teman, buatan Indonesia. Jadi kalau kita yang luar negeri itu ya 7-8 juta, 10 sampai 12 juta dapat RAM sekian. Nah jadi kalau ini bebas kita ya teman-teman, mau kita upgrade berapa aja bisa. Mau RAM 512 SSD 512 ataupun 256, ini saya pakai kan 128. Ini pun cukup kalau untuk saya ya teman-teman ya. Yang penting RAM-nya saya besarkan. Oke, cukup sampai di sini. Terima kasih sudah mampir di video kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.